Mejuah-juah senina ras kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sendah kita bengket kebatin guna peringeten kenangkihen Tuhanta Jesus ku Surga. Ope denga siterusken kebatinta, sitik ipeseh kami man banta, si pemenar bai kerna kebatin Pekan Doa, enda kari silakoken mulai bas wari Minggu tanggal 24 seh 30 Mei 2020 i jabunta sekalak-sekalak. Bage pe liturgi Pekan Doa enda banci sipindo man serean setempat. Janah bage pe klasista lit ka menyediaken link guna i bas kebatin Pekan Doa enda. Enda pe banci sidengken linkna, janah enda kari banci share kami bas WA grupta masing-masing. Bage pe pra Pekan Doa enda silakoken wari sendah, wari Kamis tanggal 21 seh 23 Mei 2020 i jabunta masing-masing. Jadi, endam akap kami piga-piga momo guna banci jadi kegiatenta i bas wari Minggu enda. Bujur. Ope denga kita bengket ku bas kebatinta, mari rende kita ku bas Kitab Ende-endenta nomor 243, siendeken kari ayat sada ras si peduaken. Mari dage sibenaken kebaktinta i bas kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Asum ia masu-masu, sirang ia ras kalak e, janah iangkat ia ku Surga. E maka sipuji Tuhan rende kita nomor 354, 1 ras 3. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. E maka sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo sikapkenNa man banta, sipuji Tuhan rende kita nomor 127 bagin pemena ras si peduaken. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, guna ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh Kristus. Marilah siakuken dosanta ras kearun ateta man Dibata, arah sipuji Tuhan nomor 377 sada ras si peduaken. Berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kam itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2 ras 18. Sipuji Tuhan, si petetap ukurta arah kita rende nomor 321 ras si peduaken. Susah ntah senang gia i bas geluh enda, amin kita bas perbeben ernalem man baNa. Geluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedahNa. Indo kegeras pasu-pasuNa, iberekenNa man banta. Aminna latih mesera gegeh iberekenNa, tetap ernalem man baNa i dekah geluhta. Megikenlah dahiken dahinNa, la meriah ukurta. Sangap kalak si rembak ras Ia, terpujilah gelarNa. E maka seh kita ku bas pengogen si pemena, ibuat i bas kitab Heber 11 ayat 1 seh ayat si peenemken. Heber 11 ayat 1 seh ayat 6 nina bagenda, "Erkiniteken man Dibata." Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sebab ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. I jenda me sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari, Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Ikataken kami tole bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari enda, sada keriahen si luar biasa i bas kegeluhen kami kalak si erkiniteken man baNdu. Sebab wari enda me iperingeti Jesus si enggo keke i bas kematen nari nangkih ku Surga, nikapken ingan man kerina kalak si erkiniteken man baNa. O Tuhan, kuasai kami alu KesahNdu, gelah ngasup kami ngangkai sura-suraNdu i bas wari enda, gelah tetap ukur kami ndalani kegeluhen enda, sebab Kam Dibata kami, erkuasa i doni ras i Surga. Enda me harapen kami, ajarindu pe serayanNdu guna nuriken kataNdu, gelah kataNdu e iangka ras iantusi kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas wari enda, e me kebaktin mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Wari enda pe kita lenga banci ras-ras pulung i bas rumah pertoton, tapi tetaplah kita ersikap guna erban ibadah i bas rumahta masing-masing. Khotbahta ibuat i bas Markus 16 ayat 14 seh 20. Markus 16 ayat 14 seh 20 nina bagenda. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, la kaden pe ia, itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pe pinakitna." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. I jenda me sehna. Syalom man banta kerina alu temanta i bas wari enda. Iangkat Ia ku Surga, siberitakenlah. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, megati i bas kegeluhen, kai si idah alu mata e nentuken bukti maka sada peristiwa ntah sada hal banci ipercayai. Ya, masuk akal, seh maka banci teraloken kalak. Ya, iidah alu mata, masuk akal berita e, janah teraloken, janah iteki. E umumna. Bage me pe kita rusur ercakap kerna Surga. E me sada perayaken kegeluhen kalak si erkiniteken. Nuriken ingan si kekal, si isikapken Dibata. Isaksiken pustaka maka ingan e lanai lit i je pinakit. Ingan e la lit je kecedan ate, la lit kematen, tangis ntah pe mesui. Adi sinen ku bas Ketangkasen 21 ayat 4. Ai. Janah kenca Jesus keke i bas si mate nari, maka selama 40 wari Ia ncidahken baNa i bas doni enda. I je maka Ia nangkih ku surga. Ya. Jadi megati enda jadi sada penungkunen. Tuhu kilah ia adi lo siidah. Oh, ikapken manusia me bage. Ala idahna la ia tek. Ya. Enda banci terjabap hanya arah kiniteken. Kai pe beritaken adi labo kam tek, lo lit. E maka enda me jadi sada pengakun pe i bas kiniteken si usur ibelasken kita tep-tep kebaktin selaku kalak Kristen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Menjadi pengakuan orang Kristen. Kinitekenta me erbanca, maka ngasup kita ngangkaisa kerna keleng ate Dibata. Maka Ia enggo reh ku doni enda, seri ras manusia, pengakunta. Ya. Kai tujunna? Gelah lit gancihta iukum mate i kayu persilang guna nalamatken kita bas dosa nari. Pengakunta. Kenca mate, alu kuasana naluken dosa, e maka petelu wariken keke i bas si mate nari. Ya. Em si maba kemenangen man banta. Enda enggo siakui, reh Ia ku doni enda Natal. Ya. E maka mate ndalani kiniseran, ya, Jumat si Mbelin. Ya. Keke i bas si mate nari Paskah. E maka selama 40 wari Ia ncidahken baNa enca Paskah man ajar-ajar ras kalak si tek. Maka Ia labo talu, tapi Ia menang ngelawan kematen. 40 wari. Ya. IjumpaiNa kalak si erkiniteken, ijumpaiNa ajar-ajarNa. Ya. Jenari kenca enggo idungina dahinNa nebusi dosa manusia, Ia nangkih ku surga, janah mpesikap ingan man kalak si erkiniteken man baNa. Ingan e kekal. Ingan e, inganta ras Ia si la ermasap-masap. Em kekekalen. Em perayakenta selaku kalak si erkiniteken. E maka nina i bas Pustaka, "Adi perayakenndu hanya terjeng doni enda saja, kam me si liahna." Sebab Kristen, kalak Kristen ngasup ngakui ras tek kehidupan dunia adalah fana dan kehidupan surga adalah kekal. Jadi, kegeluhenta la terjeng doni enda, tapi i balik kematen ada kekekalan si enggo sikapken Tuhan. Ya. E maka hal enda me banci siangka hanya arah kiniteken. Janah erkiniteken i bas ogenta ndai e me Heber 11 ayat 1 nina, ertina tek, e me nandangi tek, nandangi kai si arapken kita. Ya. Tek kerna si langa iidah, tapi lit pengarapenta kerna si e. Em tek. Ai. Adi enggo idah, ya, labo e erkiniteken dalam arti lit pengarapen. Tapi si langa idah e si percayai, si arapken, janah pasti nyata nandangi kegeluhenta. Ituriken ras ipujiken Dibata piga-piga tokoh ndai i bas Alkitab erkiteken kinitekenna. Ya, bas ogenda enggo jelas. Kalak si erkiniteken e teridah arah perbahanenna, pujina ras i bas nehken persembahenna man Dibata. Bagi Abil, ya. Enoh, erkiteken kinitekenna man Dibata, ia la mate sebab ia enggo iangkat Dibata. Janah ope langa ia iangkat, enggo leben ibanna bagi sentudu ras peraten Dibata. Ya. Jadi, teridah maka iman nampak di dalam perbuatan. Adi kitab Jakup usur ikataken aje, kiniteken adi labo rikut ras perbahanen, kiniteken si bage mate me. Ai. E maka jadi koreksi diri ka nge man banta kerna kiniteken. Bahwa kiniteken tidak hanya diungkapkan melalui kata dan mulut saja, tapi kiniteken nampak di dalam perbuatan. Maka tek kita tah lang, ya, hubungenta ras Dibata teridah i bas perbahanenta. Bage me si idah bukti kalak si erkiniteken ndai i bas kegeluhenna, si idah i bas ogenta enda ndai. Ya, kinitekenna erbanca Dibata mujiken Ia ras ngaloken Ia. I bas khotbahta pe teridah senina ras turang. Markus, sekalak pengikut Tuhan Jesus, teman sada dahin Paulus. Janah i bas kitabna melala kal isuratkenna kerna perbahanen Jesus si ngelai selaku juak-juak. Ai, bas Markus idah. Janah secara khusus i bas wari enda isuratkenna kerna Ia ncidahken diriNa man kerina ajar-ajarNa, e me Jesus. Ya. Membuktiken Ia enggo keke. Ya. Sabap ninta ndai melala jelma dia mencari bukti. Ya. Sebab selama enda ajar-ajar la tek nandangi kalak si enggo ngidah maka Jesus enggo nggeluh mulihi. La kurang mbue kalak si ijumpai Jesus nuduhken maka Ia enggo keke. Ajar-ajar ku Emaus, diberu kalak si erkiniteken, Maria Magdalena ras si deban. Ya. Kalak enda hanya fokus ku bas Jesus si enggo mate, em ndai ajar-ajar ndai melala. Dia hanya fokus terhadap Yesus yang mati di kayu salib. Em erbanca ceda lalap kinitekenna. Jesus ndai si serba bisa, tapi talu, mate. E saja nca bas perukurna. Lupa ia nandangi kerina si enggo ibelasken Jesus, maka ia harus ngenanami kiniseran, mate, tapi wari peteluken keke i bas si mate nari. Kerina ilupaken ajar-ajar, erkiteken si ipakena e me akal ras perasanna, labo kinitekenna. Ya, e maka, bas kegeluhenta pe, adi belinen usur perasanta asa kiniteken, bacing kita papak i bas geluh enda. Ya. E maka si perlebe kal ndai ilakoken Jesus, si pemena ndai jumpaina ajar-ajarNa. Jesus ncidahken bana alu ngelakoken shock terapi nandangi ajar-ajar si 11, ya. Ya, enda ndai bas Markus si idah. Ya. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak. Ya, lakokenna secara shock terapi, ngataken, "Ajar-ajarlah erkiniteken." Ya, jelas katakenna ndai. Ya, ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukur. Biasa da kalak ipandang mis ia sengget nge. Ya. Icidahken Jesus bana man ajar-ajar si 11 kalak asum paksa ia man kerina. Ertina, selama enda Jesus njumpai piga-piga alu ingan si berbeda. Semaka lit deba si la tek. Tomas ngatakenca, "Adi lenga pagi kutama jari-jaringku ku bas bekas paku i bas tan ras nahe Jesus, la kutek." Ya. Dia mengutamakan akalnya daripada imanna. Bagem pe si debanna. Tapi i jenda ndai, i je ia kerina si 11-na. Gelah radu ras matana ngidah maka Jesus enggo keke. Situasina paksa man ia kerina. Ertina, sangana erlayas ukurna, situasi tenang. Ai, sana kam adi lenga man kai pe ningen banci kang la erlayas ukur. Ya. Enda si idah, ipandang Jesus kalak enda sebagai kalak si la erkiniteken, mersik ukur. Sebabna landai ia tek nandangi Tuhan Jesus. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, dengan kata-kata yang tajam dilontarkan oleh Yesus, mungkin endam erbanca kalak enda sengget. Ya. Iakapndu pengikut Kristus selama enda la kam erkiniteken ningen. Banci saja nembeh atena. Kita pe usur sicidahken ketutusenta selama enda ku gereja kita perpulungen jabu-jabu, lit kalak si ngatakenca la kam erkiniteken, tah rubat pe pangkang kita begi. Ya, jadi alu ngataken kata enda ndai menjadi shock terapi bagi ajar-ajar, gelah ngulihi ia sadar kerna kai si pernah ikataken Jesus man bana kerina, mengingatkan kembali. Ya. Sengget ia, ingetna. Jadi enda si idah. Si peduaken ndai, ibere Jesus dahin ras tanggung jawab man ajar-ajar, nerusken dahin Jesus i doni enda. Jadi enggo ndai ia sengget, maka ingetna, oh, Yesus memang enggo keke, pernah memang katakenna man banta. Alu bage, man kalak si enggo sadarina Jesus sudah bangkit, Jesus sudah menang, akan diberikan tugas dan tanggung jawab. E maka ndai, laweslah. Siari doni enda, beritaken Berita Si Meriah. Ertina maka ajar-ajar harus berkat erberita. La hanya mengakukan, "Aku kan ajar-ajar Tuhan Jesus. Aku me kalak si erkiniteken." Tapi adi kem kita labo pernah ncidahken pelayanen, berarti labo e persuruhen Tuhan. Ya, jadi la hanya i bas daerahna saja, tapi ku kerina doni. Oi, laweslah beritaken kerna Berita Si Meriah ku belang-belang doni. Menembus batas bangsa, menembus batas suku, menembus batas ras, tapi man kerina manusia secara universal. Ayat 16, ise si tek terkelin, tapi ise si la tek iukum. Nuduhken maka uga perluna sehna Berita Si Meriah e man kerina jelma. Ai, da kam bujur ka nge ninta reh kalak Belanda nai maba Berita Si Meriah man kalak Karo. Ya. Janah uga perluna peran ras tanggung jawab ajar-ajar gelah berita e banci seh. Berita si isehken Tuhan harus ipeseh man kalak si deban. E maka, adi sinen ku bas ayat 17 ras 18, katakenna, kalak si tek lit tanda i bas ia, lit kengasupen ibereken Tuhan. Berarti ketika Tuhan memberikan tugas bagi kita, labo pernah ipediatna kita la ergegeh ras la ermodal. Ada kuasa diberikan, ada potensi, lit talenta, gelah arah e me kita erdahin guna pebelangken Berita Si Meriah. Kita kalak si tek, kita enggo sipilih Tuhan. Kai dage talenta i bas kita, gelah arah e kita erberita. Ula kara ia, aku asa genduari labo lit talentaku. Ya, enda aku Tuhan, suruhlah kalak ah. Itu kan usur sikataken bage. Tapi enda harus orang yang sudah terpilih, orang yang diberikan oleh Tuhan tanggung jawab, beranjaklah dan beritakan kabar baik dalam kehidupan ini bagi semua manusia. Jadi, kalak si tek e ikataken pe manusia si mbaru. Ya, manusia si mbaru ngasup erberita. Ya, banci lit bedana ia ras kalak si la tek. Lo kari aku erkiniteken ninta seri kang kita ras doni enda. Tapi nina Paulus Roma 12 ayat 2, "Ola kam seri ras doni enda, tapi bereken dirindu ipelimbarui Dibata." Jadi, kalak si nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, geluhna enggo ikuasai Tuhan, si maba tanda kemamangen man kalak, baik arah perukuren, baik arah pengerana, baik arah perbahanen. Ya. Man kalak sakit pe itotokenna malem ia. Kerehenta la nambahi pinakit kalak, tapi kerehenta guna pepalemken kalak si deban. Em kalak si isuruh Tuhan. Jadi kalak si tek bertindak erpalaskan kuasa Tuhan si lit i bas ia, guna njabap persoalen si lit i bas paksa ras konteks si hadapi i bas mberitaken berita e. Ya. Situasi kai si hadapi kita? Persoalen kai si alaken kita? Ya, berkatlah, dungilah, erpalasken kuasa si ibereken Tuhan. Jadi maka ayat 19 katakenna, kenca Jesus ngerana ras ajar-ajar, iangkat Ia ku Surga kundul arah kemuhen Dibata. Ia ringan i Surga nuduhken kerna kemulianNa maka Jesus Kristus selaku Dibata erkuasa i doni bage pe i Surga. Jadi, sada luar biasa, Dibatanta melampaui kerina batas di dalam kekuasaanNa. I doni ras i Surga. Ya. Ia me dalan keselamaten. E maka kerina harus tek man baNa. Jadi, ketika ia menjadi suatu pengakuan i bas kita bahwa Jesus Kristus pengulu doni ras pengulu Surga, sada keriahen, maka arah Ia me dalan keselamaten. Nggeluhta la doni enda saja, tapi Ia maba dalan kita ku Surga. Kenangkihen Jesus ku Surga si langsung isaksiken ajar-ajar, petetap ukur kerina ajar-ajar guna ersaksi pembarken Berita Si Meriah. Enda si idah, ada keyakinan bagi mereka, seh maka lit tanggung jawabna, berkat guna meritaken berita Tuhan. E maka i bas ayat 20, lawes ajar-ajar. Enca nangkih Jesus ku surga, lawes ajar-ajar janah beritakenna ku japa pe. Ya. Turah semangat si luar biasa. Tetap ukurna, ergiah-giah ukurna, alu dem tanggung jawab, patuh nandangi pedah Jesus. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Ya. Tuhan pe tetap nampati. Ada jaminan. I bas ajar-ajar meritaken Berita Si Meriah, i japa pe kalak enda erberita, lit tanda kuasa ras tanda sengget. Adi sibandingken Matius 28 ayat 20, "Ola mbiar, Aku nemani kam seh ku bas kedungen jaman." Berarti Tuhan mereken tugas e labo lawes bage saja, tapi lit jaminan bahwa Tuhan tetap ada bersama dengan mereka. Ya. Senina ras turang, bage me i bas wari enda. Uga kita mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku surga, mpetetap ukurta sebagai gereja, sebab gereja lit ras berkembang erkiteken Tuhan Jesus nangkih ku surga. Ya. Ajar-ajar isuruh erberita ku belang-belang doni, ngajari seh tek man Jesus, iperidiken erbahan tanda sengget, janah Tuhan si nampati. Jadi, adi nalami ndai nangkih Tuhan Jesus ku surga, mungkin saja sinaksiken tah berita e hanya terjeng Palestina ugi. Tapi erkiteken Jesus nangkih ku surga, nuruh ajar-ajarNa, seh ku kita enda pe enggo seh berita keselamaten e. Kita sebagai kalak si tek, arah kenangkihen Tuhan Jesus ku surga, ningetken maka kita si pemena, kita ipilih ras isuruh guna nehken dahin si iampeken Tuhan man banta. Jadi, kerina kalak si tek e enggo merupaken ajar-ajar Tuhan Jesus. Aku ras kam enggo ipilih, enggo isuruh guna nehken berita kerna Berita Si Meriah e. Kai dage banci siberitaken? Arah kegeluhenta, arah kerina dampar geluhta. Ya. Peduaken, tetap sehken Berita Si Meriah man kerina manusia. Mehuli ntah la mehuli waktuna, beritakenlah, nina i bas Timotius me. Arah talenta, potensi si ibereken Tuhan man banta, gelah reh teremna kalak iselamatken Tuhan. Ya. Kita me enda teman sekerja Tuhan, kita me enda si erdahin ras perkakas Tuhan. Si peteluken banci siidah. Kalak si isuruhna enggo iperlengkapina, tak mungkin disuruh tanpa perlengkapan. Enggo iberena kuasa ras kengasupen, labo ipermalukenna suruh-suruhenna i bas ndahiken dahinna. Hal yang kecil sekalipun, ketika itu untuk mempermuliakan Tuhan, lakukan, karena itu adalah pekerjaan yang diberikan oleh Tuhan. Jadi, kalak si mpermuliaken Tuhan, si meritaken ras naksiken kerna Tuhan, la pernah ipermaluken i bas kegeluhen. Amin gia maun sepele kalak, tapi Tuhan akan menghargai. Amin gia maun irendahken oleh manusia, tapi bas paksana akan diangkatkan oleh Tuhan. Si peempatken siidah, lebih asa si e nina, ola mbiar. Tetap ukur i bas ndahiken dahin e, sebab lit iberena jaminen maka Tuhan ikut tetap nampati kita i bas ndahiken dahin si enggo iberekenNa man banta. Seh ku bas kedungen jaman, berarti tep-tep paksa, tep-tep kegeluhen. Di dalam setiap langkah kehidupan kita, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Ya. Jadi senina ras turang, marilah, ya, beritakenlah. Ya. Nina ndai temanta, Ia iangkat ku surga, siberitakenlah. Berarti kata perintah i je harus, ya, kalak si erkiniteken harus meritaken maka Yesus enggo angkat ku surga, erkuasa nandangi doni ras surga, maka kita pe ipengasupNa, iberena kuasa guna mbabai kalak erkiniteken man baNa. Ya, Jesus leben lawes nikapken ingan man banta kerina, enca je reh ka me Ia pagi mbaba kita ku bas ingan si enggo sikapkenNa. Luar biasa Dibatanta. Erberitalah arah perukurenta, erberitalah arah pengerananta, erberitalah arah perlagu langkahta, maka Jesus e tuhu-tuhu erkuasa, ermulia, sebab kita enggo jadi manusia si mbaru. Jadi, apa yang sudah dilakukan Yesus bagi kita, menjadikan kita menjadi manusia baru, menjadikan kita manusia yang punya potensi. Janah enggo suruhNa kita, beritakenlah berita e seh ku bas kerina doni enda, Aku nemani kam seh ku bas kedungen jaman. Jadi wari enda doni pe ngergaisa bahwa Jesus Tuhanta nangkih ku surga. Kerina libur i bas wari enda ngergai maka Jesus Tuhanta enggo nangkih ku surga. Sejauh mana kita orang Kristen yang sudah ditebus oleh Tuhan menghargai kenaikan Tuhan Yesus ku surga? Lo kari kalak ngergaisa, kitalah si ergai. Ya, jadi mari ngingetkenca man banta, kenangkihen Tuhan Jesus ku surga menyempurnakan semua apa yang sudah dilakukannya untuk menebus dosa manusia dan menyediakan tempat yang kekal bagiku ras bagindu. Syalom. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, o Tuhan, enggo ingetkenndu kami i bas wari kenangkihenndu ku surga, nuduhken maka Kam labo talu i bas doni kematen, tapi Kam enggo keke ngelawan kematen, ngelawan kuasa dosa, menang ras memenangken kami. Janah i bas wari enda, enca 40 wari Kam enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, ncidahken kemulianNdu, engkunduli kursi kinirajan surga, maka Kam erkuasa i doni ras i surga. La lit kuasa si ganjangen asa Kam, tapi Kam engkuasai kerina si nasa lit. Tuhan, sampati kami, gelah tuhu-tuhu kemenangen si enggo berekenNdu e ipakeken kami, ituduhken kami, jadi gegeh kami guna pembarken beritaNdu si meriah. Kami pe bagi ajar-ajarNdu, berkat ras lawes me kami, guna erberita, nehken berita si meriah arah kerina potensi gegeh si berekenNdu, gelah berita keselamaten e seh ku belang-belang doni enda. Enda me kami, Tuhan, reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Tuhan, ninta sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Tuhan jadi palas i bas kita nehken persembahenta, nina ibuat i bas Roma 12 ayat 2, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." E maka, tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan nomor 420, sada ras si peduaken. Kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan. ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, arah kami tetap nggejap kelias ras perkuah ateNdu nemani geluh kami. Kam Dibata kami, ulu kegeluhen kami, ulu kerina si nasa lit, janah ulu kerina si perluken kami. Tuhan, igejap kami, ikuhiNdu keperlun kami, janah iakui kami kerina si lit i bas kami, Kam kap si merekenca. E maka tanda meriah ukur kami, endesken kami sada bagin pemereNdu e ku bas tanNdu, alokenndu persembahen enda, janah ajarindu gerejaNdu makekenca alu payo, janah tetap tambahindu man kami gegeh, pasu-pasu ras rejeki tole, gelah tetap ngasup kami mereken persembahen kami man baNdu saja. Tuhan, ertoto kami nandangi perdalanen pelayanen i tengah-tengah runggun gereja kami, Jalan Pintu Air 4 enda. Tuhan tetap masu-masu, masu-masu kerina serayan Tuhan, bereken gegeh kengasupen, gelah tetap gara pendiloNdu i bas ia ngaloken dahin si enggo ampekenNdu man bana. Alu bage tetap kami ertanggung jawab guna pebelangken beritaNdu si meriah, meningkatken pelayanen i tengah-tengah runggun kami enda. Ertoto pe kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Kam masu-masusa, gelah ia pe tetap ngasup guna nggejapken perkuah ateNdu i bas kegeluhenna. Mulai kerina kategorial ras pengurusna kerina, pengurus PJJ, guru sekolah minggu, Tuhan si masu-masu. O Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi senina turang kami si lit bas kurang sehat. Tuhan, Kam si masu-masu tambar si pakekenna, gelah arah pemasu-masuNdu, arah Kam njama daging kulana, kerina sakit pinakit banci terangkat i bas ia nari. Pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami, gelah arah anak-anak kami pe terpuji gelar Tuhan, banci arapken kami maba keriahen ku bas kegeluhen jabu, gereja, bage pe masyarakat. O Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi para pemerintahen kami, mulai pusat seh ku daerah, Tuhan masu-masu. LayasinNdu ukurna kerina, gelah i bas masa pandemi enda pe tetap ukurna ngukurken uga menanggulangi COVID-19 enda alu gegeh si berekenNdu man bana. Bere kepentaren, Tuhan, bereken kersadan arih i bas kerina para pemerintahen kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina para medis si tetap berjuang guna mperjuangken kesehaten nandangi senina turang kami si terinfeksi virus corona. PegegehiNdu ia, Tuhan. Amin gia piga-piga para medis enggo harus nadingken kegeluhen enda. Pasu-pasuNdu kerina keluargana, Tuhan, gelah ia pe ngasup tetap ndalani kegeluhen enda. Janah teman-teman kami si enggo terinfeksi pe, Tuhan, petetap ukurna, gelah ia pe arah kesehaten si berekenNdu banci jumpa ras keluarga mulihi alu dem mejuah-juah. O Tuhan, ertoto kami nandangi gereja Tuhan i bas belang-belang doni enda. Kam, o Bapa si masu-masusa, pengasup gerejaNdu, arah kenangkihenNdu ku surga petetap ukur gerejaNdu, guna tetap bertindak, mampu berbagi, mampu menguatkan, mampu menghibur, seh maka kerina kalak si jumpai gereja banci tetap ukurna ngalaken situasi si mberat enda. Tuhan, ertoto kami i bas kegeluhen enda, si sangana kal sulit ihadapi kami, si sangana kami megati mbiar ngalaken situasi enda. PegegehiNdu kerina perpulungenNdu, pergegehiNdu kerina masyarakat Indonesia enda, gelah tetap lit ia rukur, maka Tuhan i bas paksana pasti memulihken bangsa kami, memulihken ekonomi kami, seh maka la kami mbiar ndalani kegeluhen erpalasken Tuhan jadi teman kami. O Tuhan, enda me kami, sampatiNdu kami kerina, si sawari enda pe geluh kami, endesken kami man baNdu saja. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. E maka seh kita ku bas nehken perpadanenta. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. E maka la patut kita eraru ate, lanai kita mbiar, sebab geluhta enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kita seh ku bas kedungen jaman. E maka mari sipuji Tuhan i bas kita nggejapken jaminen si iberekenNa man banta arah Kitab Ende-endenta nomor 430, bagin pemena ras si peteluken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus seninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia, jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.